สวัสดีครับ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ ca te k'ai puiˉ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ ve hk'e maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo ceh g'a sho k'ai ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e haꞈ ve htaꞈ pa taw shu htaꞈ g'a dawˆ daꞈ g'a yaꞈ daꞈ ve, laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e shu naˬ tuˬ awˬ pon g'a te k'ai ve, laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e haꞈ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ kaꞈ yawˇ hui dawˇ law ve hk'e le g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chaw laiˉ g'aˇ law k'o, haꞈ ve awˬ lawˉ teˇ pawˆ lehˬ nyi ma hk'a caweh g'a naˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi a shu teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw le. Oˇ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ chi ma ma te tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh awˬ hk'e maˇ gaˬ la sheˍ ve shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ pon cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui leh awˬ hk'e peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui a yiˇ te jaˇ leh awˬ hk'e, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh ngaˬ hui nyi ma luˬ chehˇ ve law k'o, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le sho baiˬ leh awˬ hk'e, shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ mi taˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ yuˬ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma luˬ leh awˬ hk'e, shu yawˇ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha tuˬ ca te ve, tzuhˬ dawˬ fiˍ dawˬ le, yaˇ maˆ dawˬ, shuˉ dawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chi awˬ hk'e, caweh g'aꞈ ca ha ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ hk'a lehˬ g'a chaˍ nyi sheˍ ve, g'a lawˇ nyi sheˍ ve maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e, daꞈ ve awˬ ku g'a law k'o daꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ku htaꞈ maˇ g'a law k'o leh le, shi ma peuˬ lonˉ teˇ hkeh yuˬ kuiˬ ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ gaˇ ve yoˬ. Dawˇ law ve hk'e le haꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ ehˉ chi ve nawˬ hui htaꞈ laˇ gaˇ ve, Ngaˬ htaꞈ pa taw tehꞈ k'oˆ ve, saˍ laꞈ ca jawˇ k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ awˬ piˍ keu lonˉ yoˬ le, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ nyi le awˬ piˍ keu lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ cawˇ ve le. Ngaˬ htaꞈ pa taw tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ geh na nyi sheˍ le. Chi teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ geh lo maˇ laˬ mawˬ, aˬ htoꞈ ma nyi ma maˇ shaˍ naˍ. Chi teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ geh lo maˇ laˬ leh, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ bawˬ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ mehˆ g'uiˬ tawˇ jaˇ leh, ngaˬ gaˇ laˇ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ pa nawˬ e nawˬ htaꞈ te laˇ kaꞈ laˇ jaˇ ve pa taw, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ g'awˇ heuˆ tuˬ, nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ sheˍ-oˬ leh, ceh teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ geh lo maˇ laˬ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma nyi ma maˇ shaˍ laˇ. Ceh teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ geh lo maˇ laˬ leh, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ pawˍ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ jaˇ leh, ngaˬ paw k'aw tawˆ tuˬ mehˆ g'uiˬ maˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ g'a yaꞈ tawˆ jaˇ leh, ngaˬ htaꞈ nawˬ maˇ dawˇ nyi gaˇ laˇ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ pa nawˬ e nawˬ htaꞈ te laˇ kaꞈ laˇ jaˇ ve pa taw, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ g'awˇ heuˆ tuˬ, awˬ nyi ma hk'aw dawˇ cheˇ-oˬ leh, ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ jaˇ leh, ngaˬ paw k'aw tawˆ tuˬ mehˆ g'uiˬ maˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ g'a yaꞈ tawˆ jaˇ leh, ngaˬ htaꞈ nawˬ maˇ dawˇ nyi gaˇ laˇ. Ngaˬ htaꞈ pa taw nawˬ pa nawˬ e nawˬ htaꞈ te laˇ kaꞈ laˇ jaˇ ve pa taw, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ g'awˇ heuˆ tuˬ, awˬ nyi ma hk'aw dawˇ cheˇ-oˬ leh. Awˬ bon jaˇ le. Dawˇ cawˇ ve k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม g'a te laˇ sheˍ le. Chi aꞈ kehˉ awˬ bon ve law k'o, cuˬ leh htaꞈ g'a nyi laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ คลิป keu laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ hui ceh kaꞈ kiˇ liˇ kiˇ liˇ heˆ la tuˬ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi 2000 g'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui คลิป htaꞈ le YouTube awˬ hk'aw lo g'aꞈ nyi laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui 2000 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Yaꞈ nyi 2000 g'aˇ biˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le nawˬ hui g'aꞈ nyi leh awˬ hk'e g'a ga ha lehˬ laˇ ve le. Ngaˬ hui yehˬ k'a htawˇ daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve shiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, บทความ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve YouTube awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, haˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha piˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le k'o gaˬ la piˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ.